byddem ni atgoffa'n hunain fod yr arglwydd Iesu Grist yn fyw o'i fedd, a bod hynny ar ôl olynion ni ar y groes ac yn ei atgyfodiad. Felly wrth i ni ddod unwaith eto'r bore yma, ni'n dod yn ddiolchgar ger dyfrondi. I ni'n dod yn hi ger dyfrondi, nid o achos, ond o achos bod yr arglwydd Iesu Grist o'n plaid ni. Diolch i fod wedi dweud wrtho ni, i fod e'n bolon bod yn frawd i ni, yn brynwr i ni, yn frenin, yn broffwyd i ni. Ac felly ni yn diolch i ti yn bod ni'n rhydd i ddod ger dyfrondi. O ddiw dad i ni yn dod yn diolchgar am hyn yn benodol o achos sefyllfa'n byd ni a sefyllfa yn colonnau ni'n hunain mewn gwirionedd. Achos ni'n gwybod bod ni'n byw mewn byd sydd yn gylledig, mewn byd sydd wedi ffoi o ddiwrtho ti, sydd wedi dy wrtho di a wedi gwrthgilio o ddiwrth dy fendithion di mewn gwirionedd. Ac yn hynny o beth hefyd i ni'n ymwybodol bod ni o ran y natur yn gwneud yr un peth. Ni'n cyfaddau hyd yn oed fel dy bobl di bod ni'n ffindo fe'n haws i anghofio yr hyn sydd yn wir amdano ti nag i gofio amdanyn nhw. Felly ni'n diolch i ti unwaith eto am ymoddion gras i gyda ni y bore yma bod ni'n cael darllen dair ti. Bod ni'n cael gwrando ar dair yn cael ei bregethu. Ac i ni'n gweddio wrth i'r pethau hyn i ddigwydd y bydde di yn wir yn siarad gyda ni trwy'r pethau hyn. Bydd y ysbryd i yn gweithio'r pethau hyn, nid jyst i'n ar yn colonnau ni, fel bod ni yn bwydo ac yn aros ar y pethau hyn dros yr wythnosau, misoedd, blynyddoedd nesaf sy'n gael bod ni'n gyflym iawn i anghofio. A dyn ni ddim am anghofio, achos mae gyda ni achawdwriaeth sydd mor wych. Mae gyda ni achawdwriaeth sydd yn rhoi gobaith i ni i dragwyddoldeb. Gobaith i ni sydd gymaint yn well, gymaint yn fwy, nag unrhyw beth gall y byd hyn gynnig i ni. Ac felly ni moyn i ti godi'n golygon ni i'r pethau hyn, i ti ddyrchafu yn ymplith ni y bore yma, yr arglwydd Iesu Grist. Pwy yw e, beth mae wedi'i wneud, a'n hangen ni amdano fe, a'i barodrwydd e i fod drosto ni. Felly, bendithia ni'n gweddio. Bydd gyda ni wrth i ni rando ar dair a chymer pob peth sydd yn digwydd yn yr oedfa hon. Clod ac arall sydd yn eisiau arno hi os yw hynny'n wir. Ac eto, i ni'n gweld Paul ar ddiwedd y bennod, sydd yn darllen y darn hyn, yn gweddio i ddew i fendithio y bobl yn Ephesus a fwy o wybodaeth, a fwy o ymwybyddiaeth o gariad Duw atyn nhw. Ac bod y gwirionedd syfrdanol hyn yn hollol wir, fod pob bendith ysbrydol i ni yng Nghrist, y broblem yw bod ni ddim yn ei fenthiannu fe. Bod ni ddim yn ei gymryd i ni'n hunain. Bod ni ddim yn perchnogi arno fe os chi moyn. Bod ni'n hapus i wybod amdano fe, ond i adael jyst i'r ochr. A felly ddim cael y bendith ohono fe. A beth mae Paul am wneud yn y darn cychwynnol hyn yw dangos mawredd a gwychder yr hyn sydd i ni yng Nghrist. A'r ffaith bod hwn wedi cael ei fwriadu cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, a bod ei ddibenio ddim jyst yn ymwneud gyda ni yma heddiw, ond yn ymwneud gyda ni i dragwyddoldeb. Dyna mae Paul yn dechrau yn fan hyn. Dangos i ni fod Duw ddim yn poeni jyst am yma heddiw. Bod ei gonsyrnau fe tu hwnt i'r pethau yna. I ni, i gyd, yn byw yma a heddiw. A mae yna fwrdwn felly i ni fod yn barod yma a heddiw ar gyfer yr hyn mae Duw yn ei ddweud. Dwi am edrych ar yr adnodau o adnod 3 mlaen 14 dan 3 pen, i ddangos bod fi'n glefar. Mae nhw'n alliterator, fi'n ffili cofio beth yw hwnna'n Gymraeg nawr. Na ni, cyflethrennu. Ac am fi mor dda,
Fi'n mynd i weid beth yw'r pwyntiau yn Saesneg fyd, achos fi wedi ffindo ffordd i gael nhw i gyfleithrennu fyd, so fi'n disgwyl yn fwy clefn nag fe'n arfer. So beth sydd gyda ni fan hyn yn gyntaf yw trefn tu hwnt. Yw'r peth cyntaf sydd gyda ni, trefn tu hwnt. Yr ail beth sydd gyda ni, a trydydd beth sydd gyda ni yw terfyn tu hwnt. Ac i ddangos bod fi'n gwybod beth fi'n gwneud yn Saesneg. Y pwynt cyntaf yw y plan beyond. Yr ail bwynt yw y payment beyond, a'r trydydd beyond. So, y pwynt cyntaf, y trefniad tu hwnt. Yna le mae Paul yn dechrau fan hyn. Mae'n sôn am y bendithion sydd yn yr arglwydd Iesu Grist, a wedyn mae'n neidio'n syth yn adnod 4 i'r geiriau hyn. Cyn selio'r byd, fe'n dewysodd arian. Mae'n dechrau cyn y dechrau. The sound of music ddim quite yn right. The start is a very good place to begin. Before the start is an even better place. Na beth mae'r gair yn gweud wrth ni fan hyn. Cyn y dechreuad. A mae'n dangos i ni yn dewe bod Duw a bod na fwriad gyda Duw cyn y dechreuad oedd yn fwriad da, oedd yn fwriad oedd yn ymwneud gyda ni. Os yn ddiddorol pan ych chi'n meddwl am y creadigaeth, pa ddwrnod gafodd dyn i greu? Diwrnod 5. Pam y bydd oedd Duw yn meddwl amdano ni, a nynne ond yn cael yn creu ar ddiwrnod 5. Ond dyna beth mae'r gair yn gweud. Yn meddwl Duw, wrth iddo fe greu'r byd hyn, oedd ei feddwl ar ddyn. Oedd ei feddwl ar yr hyn oedd yn mynd i fod yn wir am bobl, am y ddynoliaeth. Nawr pan ni'n edrych ar Genesis ac ar y bennod gyntaf, mae'r gair yn dangos i ni faint mor pobl i fwriad yw cyn selio'r byd fe'n dewysodd yng Nghrist i fod yn sanctaidd ac yn ddifau. A pan chi'n edrych ar gweddill y darn mewn gwirionedd, dyna'r enw sydd yn dod drosto. Trwy Iesu Grist, o bleged Iesu Grist, fe sydd yn neud y gwahaniaeth. Mae'n arwydd gair i bwynt arall yn Duw mewn. Fod yr arglwydd Iesu Grist yno yn rhagwyddoldeb. Chi'n ffili rili trefnu rhywbeth gyda rhywun os nag yn hwnna. Chi wedi trial eriod? Chi wedi trial trefnu cwrdd lan dy rhywun a ddim rhoi gwybod iddyn nhw? Ffindwch chi mas yn ddigon cloi, gewch chi'ch siomi achos bod nhw ddim yna. Ond na beth mae'n neud yn fan hyn yw mae'n trefnu gyda'i fab, yr arglwydd Iesu Grist, fod ei fab mynd i wneud hyn i gyd yn bosibl. Mae hwn yn trefniad rhwng y diwdod. Yn trefniad lle mae Duw wedi siarad gyda'i gilydd a wedi delio gyda'r holl broblemau oedd mewn dyn i wneud hyn yn bosibl. Oedd Duw yn y dechrau yn gwybod bod ni'n mynd i syrthio. Oedd Duw yn gwybod bod ni'n mynd i fynd ar yn liwt yn hunain, ac wrth ryfela ni erbyn ni, mewn gweithred ac mewn meddwl o'r cychwyn. Ac eto, mae am yn creu ni, a'n ail greu ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac yr arglwydd Iesu Grist yn gwybod yn union beth oedd angen i wneud i ddod ar iachawdwriaeth. Fe ddim yn anwybodus o unrhyw beth, oedd e'n gwybod. Ac felly beth ni'n gweld fan hyn yw bod Duw yn ei hunan wedi edrych ar sefyllfa oedd e yno. Wedi edrych am y ffaith bod e'n hollol ddigonol ac yn hollol hapus yn ei sefyllfa fel oedd e. A bod wedi edrych a wedi penderfynu, dwi am i fod yn sanctaidd ac yn ddifau ac i mwynhau i. Sŵno fel waith Carlen, yng Nghymru.
A bydde fe'n waith caled i ni. Mae'r stori yna, os chi moyn ffindo mas faint mor hunanol i chi, priodwch rhywun. Os chi moyn ffindo mas faint mor annioddefgar i chi, cewch plant. Pam? Achos pan chi'n dod â fwy o bobl i sefyllfa, pethau wastad yn mynd yn fwy anodd. Pan chi'n meddwl am y diwddod, oedd e'n hapus, oedd e'n ddedwydd, oedd e'n berffaith. Oedd na... Ac eto, oedd Duw yn caru ni ddigon i ddod â ni fel pobl mewn i'r peth. Fel bod ni'n gallu mwynhau hynny. Fel bod ni'n gallu bod yn rhan o hynny. A fel bod e'n gallu cael ei glodfori am ei wychter i wneud ni'n rhan. Beth mor anodd yw cael plant. A doed y fi. Dyn ni ddim yn mor. A byddwn ni ddim rili moyn cael gwared o'n mhlant i. Falle zip ar y ceg ambell i waith, ond chymod, mae hwnna'n dderbynio. Ond dyna sut mae Duw yn edrych arno ni, yw mae wedi'n creu ni i fod yn rhan o'i deulu fe. Ni'n gweld na'n dyn ni yn y geiriau i gael ein mabwysiadu yn blant. Mae moyn perthynas real go iawn, hyfryd gyda ni. Ond mae'r broblem dal na, ynddo fe? Mae'r bwriad da gwych hynny mewn lle, mae'r trefn yna. So beth mae moyn yw yn gwneud ni yn sanctaidd ac yn ddifau ger ei fron yw fwynhau e ac iddo fe mwynhau ni. Dyw ddim yn gallu mwynhau pethau drwg. Mae'n amhosibl iddo fe. Mae'n berffaith, mae'n gyfiawn. Mae'n mor lan i lyged nag yw yn gallu edrych ar pechod na trygioni. A felly mae rhaid iddo fe wneud a delio gyda'r broblem sydd yn wir amdano ni yn pechod ni. Paul, yn y llythyr at yr Effesiaid, yn yr ail bennod yn disgrifio ni fel rai sydd yn feirw mewn pechodau chymweddau. Hynny yw, ni dan reolaeth pechod gymaint bod ni'n methu wneud dim am y peth. Bod ni'n hollol stuck dan fwrdwn drygioni. Ac eto, mae Duw yn ei drefniad wedi wneud rhywbeth fel yn bod ni'n gallu cael yn achub. A dyna le ni'n mynd at yn ail pwynt ni, bod na daliad tu hwnt. Mae yna yn diwedd yn adnod 7, ynddo ef mae'n ei brynedigaeth trwy ei waed. So chi'n prynu rhywbeth, wel, gofynnwch chi fenyw nid i fi, ond chi'n talu. Wel, fi wastad yn teimlo taw fi sy'n talu o'n hynny. Ond mae yna daliad yn dos, mae rhywbeth yn goffod cael ei rhoi. Yna'r pwynt am y trefn hyn oedd yn yw, oedd e'n gwybod bod yna daliad yn ei goffod cael ei rhoi. Oedd e'n gwybod bod rhywbeth yn ei gorfod ddigwydd i'n gwneud ni rhai bydde yn mynd ar gyfeiliorn, rhai bydde yn mynd i fod yn farw mewn pechodau a chymweddau, i gael bywyd, i gael yn gwneud yn sanctaidd ac yn ddifau. Oedd rhai bod na weithredoedd yn digwydd. Oedd rhai bod na rhywbeth mowr yn newid y sefyllfa. A'r gwir yw, taliad o dde. A mae swnio mor rwydd yn diwe. Siwyd mae sorto'n problemau ni? Talu. Ddiddorol. Un o'r adnodau sydd ddim yn cael ei ddyfynnu llawer yn yr ysgrythyr. Yn adnod yn Ecclesiastes, llyfr y Pregethwr, adnod 19. Arian yw'r ateb i bob peth. Yn y cyd-destun, mae'n golygu bod y byd yn meddwl hynny. Ond mae yna elfen lle mae yna wirionedd yn hynny. Achos mae angen taliad. Mae angen rhywbeth i dalu. Mae angen rhywbeth i ddelio gyda'r gost o'r pechodau sydd yn wir amdano ni. Ac felly mewn ffordd, arian yw'r ateb i bopeth. Ond y broblem yw, mae'r hyn i ni'n cyfri ac yn meddwl fel arian yn gwbl ddiwerth. Arian ac air, o beth sydd yn digwydd i arian ac air? Wel, os gydawch chi fe ddigon hir,
neu os rwch chi fe mewn ased, diflannu. Mae e'n difrodi, mae'n diflannu. Mae werth yn mynd lan a lawr. Dyna bod neis dy God yn brawn di deall na ni gyfnod yn hynny. Mae yna bethau yn digwydd lle mae arian yn newid I werth. So beth goffodd yr arglwydd Iesu Grist dal I gyda? Ac ser bod yna daliad yn goffo cael ei wneud, beth oedd y taliad? Wel, y taliad I ni'n cael gwybod yn fan henwi waed. Ac os chi'n edrych ar yr hyn mae Pedr yn gweud am waed yr arglwydd Iesu Grist, mae e'n werthfawr waed sydd yn fwy gwerthfawr nag arian ag air. Chi'n gweld, mae'n ei rhoi sydd tu hont I unrhyw. Chi'n edrych ar rai o'r ffilmau Thieves, ddim yn hir nôl, hen ffilm da. Lot o seithi Boas Aeth a cleddyfau gret, a chestyll, mae cestyll yn gret. Ta beth, fi'n mynd ar tangent nawr. Ond mae ydych chi ddyn môr yn y ffilm, a Zim. A mae yna olygfa ar ddechrau'r ffilm lle mae Robin Hood yn gadael y Zim yn rhydd. Ac o achos bod e'n rhoi rhyddid na I Zim, mae Zim yn teimlo bwrdwn ac yn rhoi addewid bod e'n mynd I rhoi popeth I achub bywyd Robin Hood. Ac yn aml iawn fel na ni'n meddwl bod Duw o achos bod e wedi rhoi rhyddid, rhoi bywyd, rhoi cyrff, rhoi popeth I ni, taw yn gwaith ni yw cyrraedd I safonau fe. Taw yn gwaith ni yw I blesio fe. Ac ar bob lefel synhwyrol, fel na dyle fe fod. Ond mae'n amhosibl I ni. Sut gall rhywbeth sydd wedi greu ddod lan I safon yr un sydd wedi greu e? Pan chi'n edrych ar yr un sydd gyda ni ar ddeiar fan hyn. Ni'n neud pethau, ni'n creu pethau. Ond mae lot o pethau yn dda. Ond mae'r cars na fi dal yn mynd I dorri lawr rhywbryd. Mae'r set lan eistedd arno dal yn mynd I gwmpo a moeled rhywbryd. A beth ni'n gweld yw bod y rhai sydd yn cael eu creu yn methu gwneud e. Bod ni falle bod ni pan ni'n gweld bod Duw wedi rhoi bywyd I ni, bod ni wneud rhywbeth yw blesio fe, I ni'n methu. Mae'n rhoi pob un ohono ni mewn sefyllfa ddiddorol yn dywe. Achos hyd yn oed i'r un sydd yn credu yn yw, I ni dal mewn twll. Hyd yn oed i'r rai sydd yn cydnabod bod na Dduw I gael, sut gallai I ni blesio fe? Sut gallai I wneud beth mae moyn I fi wneud? Sut gallai I gyrraedd I safonau fe? Wel, di ddim yn gallu. A'r gwir yw pan ni'n edrych ar air Duw, mae e'n amlygu ni gymaint I ni'n methu. Pan chi'n edrych ar hyd yn oed addag edda na'r fddeden. Pwy oedd yn disgwyl mlaen I weld pwy mwyaf? Duw yn edrych mlaen I weld nhw, neu nhw'n edrych mlaen I weld Duw. Pwy oedd yn mynd I ddysgu pwy yn y drafodaeth yn mynd I gael? Pwy oedd yn mynd I ddod ar synwyr mwyaf yn yr ymddiddan? Wel, Duw wrth gwrs. Y peth gorau bydde afan chi gweud wrth Dduw, diolch. Ddim lot mwy os e. Ac eto mae Duw yn caru ni gymaint bod e'n bolon talu am yr hyn sydd yn ddyledus gynno ni. Mae'n bolon mynd i'r ymdrech ac i'r afel gyda'r hyn sydd yn gwneud ni yn feius ac yn bechadurus. Mae fab wedi dod a gollwng I waed
Fel yn bod ni'n gallu cael yn gwneud yn lan. Fel yn bod ni'n gallu cael maddeuant. Heb ollwng gwaith. Mae Crist yn rhoi i fywyd yn brydwerth dros lawer. Mae daliad droson ni tu hwnt. Mae tu hwnt beth ni'n disgwyl achos Dyw I hunan sydd yn goffo gwneud y taliad. Taw nid I ddyled Dyw. Mae'n syfrdanol a tu hwnt achos taw Dyw yr un sydd yn methu marw, sydd yn gorfod marw. Mae tu hwnt achos mae'n nwylid Dyw yn rhoi hunan dros elynion Dyw. Sneb yn ei bethau fel yna, oes e? Falle dros rhywun da? Falle. Ond dros bechadr? Ac eto dros bechadr bios farw. Dros bechadr ar y pen. Dyna beth sydd gyda ni yn efengyl Iesu Grist yw taliad sydd tu hwnt. Tu hwnt beth I ni'n gallu ddeall, tu hwnt beth I ni'n gallu rhoi gwerth arno fe. Tu hwnt beth I ni'n gallu I gredu mewn gwirionedd heb ras Dyw. Mae mor syfrdanol. Ac eto, dyna'r taliad sydd I ni. Ac felly mae yna gwestiwn I ni, yn dos e? Beth I ni'n gwneud o hyn? Oedden ni'n credu bod Dyw wedi yn rhagwyddoldeb gwneud trefniad tu hwnt fel bod pobl fel ni yn gallu bod yn sanctaidd ac yn ddifeus gar ei ffron. Fel bod pobl fel ni yn gallu cael yn mabwysiadu i'w deulu fe. Fel bod pobl fel ni yn gallu bod gyda fe, nid just yma heddiw, ond I rhagwyddoldeb. Ydyn ni'n credu hynny? Achos os I ni yn credu hynny, wel, ble mae'n gobeith ni? Ble mae'n cymorth ni? Ble mae'n hyfder ni? Wel, lle ddim bod nhw'n un hynna. Mae rhaid iddo fe fod yn y taliad I hont, mae Dyw wedi drefnu. Mae rhaid iddo fe fod yn yr arglwydd Iesu Grist ac yno fe'n unig. A bod yn pwys ni'n gyfan gwbl arno fe. A wedyn os yw e, wel, mae gyda ni derfyn tu hwnt. There is praise beyond. Fi'n gwybod bod y geiriau'n hollol wahanol, ond dyn nhw ddim. Achos beth yw'r terfyn tu hwnt sydd i'r Cristion? Beth yw'r terfyn tu hwnt sydd i'r un sydd yn pwyso ond ar waith cyflawnedig Crist? Wel, rhoddwyd I ni rhan yn yr etifeddiaeth. Na'n gwir ni? Dyn ni rhan yn etifeddiaeth yr arglwydd Iesu Grist. Dyn ni rhan yn yr hyn sydd yn berchnogol iddo fe. Be sydd yn perthyn i'r arglwydd Iesu Grist? Wel, ni eisoes di goffod cydnabod. Mae Dyw yw e. Beth mae Dyw berchen? Popeth. Ac os nag oes dim byd mae'n berchen, gallai wneud y beth. Achos fe yw'r anweidro. Dim byd yn eisiau ar yr arglwydd Iesu Grist. A beth ni'n cael os ni'n pwyso ar yr arglwydd Iesu Grist? Rhan yn ei etifeddiaeth e. Beth bynnag sydd angen. Beth bynnag sydd yn eisiau arno ni. A mae hynny'n dod yn syth. Mae'n dod yma heddiw yn ogystal ag yn y tu hwnt. Y broblem yw, ni wastad yn meddwl bod ni'n gwybod beth sydd eisiau arno ni. Ond i ni ddim. Mae Dyw yn. Mae Dyw yn gwybod pa gymorth o'i sydd angen arno I heddiw yma nawr. Mae'n gwybod beth yw wendidau I. Oedd e'n gwybod nhw yn rhagwyddoldeb.
Dyna pham oedd e yn rhagwyddoldeb yn gallu trefnu talu yn holl bechodau i. Rhai dwi wedi wneud, rhai dwi'n ei wneud nawr, rhai fyddai yn ei gwneud, yn cael ei delio gyda. Ac os mae'n gwybod hynny i gyd, mae'n gwybod beth yw'r sefyllfa dwi yno nawr, a mae'n gallu rhoi i fi beth sydd angen arno i nawr. Dyna un o'r addewidion mwyaf hyfryd i ni. Bod gras Duw yn ddigon i ni. Gras Duw sydd yn werthfawr waed yr arglwydd Iesu Grist. Gras Duw sydd yn gwybod ble i ni a beth sydd yn wir amdano ni. Gras Duw sydd yn rhoi i ni ysbryd glân. Sel yr ysbryd glân yn un o'r pethau eraill ni'n cael clywed amdano yn adnod 13 yn hyn. Mae'r ysbryd glân yn cael ei rhoi i ni fel sel sicr o'r hyn sydd i ddod. I'n paratoi ni ar gyfer yr hyn sydd i ddod. I'n paratoi ni ar gyfer bod yn sanctaidd ac yn ddifau. I weithio yno ni grasusau Duw fel y byddwn ni dydd ar ôl dydd yn ymdebygu fwy at yr arglwydd Iesu Grist. Na'r terfyn tu hwnt i fan hyn yw bod Duw yn mynd i weithio yno ni heddiw i'r perwyl hynny o berffeithrwydd. Os yw Duw wedi dechrau gwaith da yno ni, y bydd e'n sicr o'i gwblhau hyd ddydd yr arglwydd Iesu Grist. Mae yna ddydd lle nid yn unig byddwn ni yn cael yn cyfri yn gyfiawn ac yn berffaith, ond byddwn ni'n cael yn cyfri nhw gwyneddus hefyd. Cyfiawn a berffaith yn swnio'n gret yn diwedd, mae gwyneddus yn swnio'n well beth. A dyna diwedd y Cristion. Di-ddiwedd y Cristion i fod yn hollol gywir. Byddwn ni'n ogyneddus ger bron Duw. A beth sydd yn digwydd yn hyn i gyd? Wel, clod i ogoniant Duw. Na beth sydd yn digwydd? Clod i gogoniant Duw. Mae'n ddiddorol, lle bynnag i chi'n troi yn y darn. Mae gogonedd Duw yn cael i arddangos. Chi'n edrych ar adnod 7 enghraifft. Dyma fesur cyfoeth y gras a roddodd mor hael i ni. Mesur cyfoeth y gras sydd wedi cael ei rhoi i ni. Chi'n gweld beth sy'n digwydd? Mae diolch i Dduw yn digwydd ym mhob un o'r geiriau hyn. Mae clod i Dduw. Nid jyst am y taliad, ond am y trefniad. Nid jyst am yr hyn sydd yn wir amdano ni heddiw yma nawr, ond yr hyn sydd yn wir amdano ni hyd ragwyddoldeb. Chi'n gweld, mae yna ogonedd a chlod tu hwnt i Dduw am hyn i gyd. A mewn gwirionedd, dyna beth yw y terfyn. Ie, bod ni'n cael rhan yn etifeddiaeth Crist. Ond hefyd bod ni'n cael fod yn rhan o'r gogoniant a'r clod a'r mawl a'r parch a'r bri fydd i'n harglwydd ni trwy dragwyddoldeb. Fi'n gweld pan mae Duw yn delio gyda ni. Dyw ddim jyst yn edrych arno ni le i ni nawr. Mae'n edrych arno ni cyn popeth ac ar ôl popeth. Ac mae'n trefnu popeth yma heddiw nawr a thrwy'r holl bictiwr cyflawn o amser a thu hwnt i amser daioni i'r rhai sydd yn pwyso yn yr arglwydd Iesu Grist. A chi'n gallu gweld wedyn ni yn di chi pam fod Duw yn gallu bod mor sicr wrth ddweud pethau fel y mae pob peth yn cydweithio daioni i'r rhai sydd yn Crist Iesu. Ni ddim wastad yn teimlo fe, achos ni ond yn gweld heddiw yma nawr.
ond mae Duw yn y tu hwnt. Ac yn y tu hwnt, mae wedi meddwl amdano ni. Y cwestiwn yw, ai drosoch chi mae'r taliad? Os oes mai, wel mae yna oedbeth. Os nag iddo, wel, gwae chi. Achos chi'n mynd i aros mewn lle. Lle ma'ch beiau chi'n mynd i'ch poenydio chi am beth. Ma'ch gwendidau chi'n mynd i poenydio chi am beth. A does dim unrhyw sydd had oddi wrthyn nhw o gwbl. Felly diolch i Dduw bod yna drefniad. Achos na beth i'n hi'n heiddi. Ond mae yn ei ras yn rhoi rhywbeth llawer mwy i ni. Gadewch ni weddïo. O Dduw dad i ni yn diolch i ti am yr iachawdwriaeth. Diolch i ti fod popeth sydd yn eisiau arno ni wedi cael ei ddelio yn y cyfamod tragwyddol. A fod Crist Iesu wedi gwneud pob peth oedd yn eisiau am yn iachawdwriaeth ni. Ac felly ni'n gweddio bydde di'n helpu ni gredu ac i bwyso ar y pethau hyn. Ac i weld fod y pethau hyn drosto ni. Ac felly gallwn ni fod yn hyderus i bob sefyllfa ni ynddo fe. Amen.